Perezida w'Uburusiya Vladimir Putin kuva yajya ku butegetsi mu mwaka w'ibihumbi 2000 nta kindi kintu yashoyemo byinshi uretse kongera guhindura Uburusiya igihugu cy'igihangange nk'uko bwahoze mu bihe by'abasoviete. Nk'umutasi wabikoze imyaka myinshi mu kigo cy'ubutasi cya leta z'Ubumwe z'abasoviete cyari gishinzwe kumenya amakuru yose yashoboraga guhungabanya icyo gihugu. Perezida Putin yumvaga asa n'ufitiye umwenda igihugu cye n'abaturage bacyo kubera ko we na bagenzi be bakoranaga muri KGB. Bananiwe kurinda leta z'abasoviete zirasenyuka, bityo rero bumvaga ko bagomba gukora byose bishoboka Uburusiya bukongera kuba igihangange. Ageze ku butegetsi rero, Perezida Vladimir Putin yarahiriye kongera kugira Uburusiya igihangange kidatsindwa nk'uko byagendekeye abasoviete ubwo basenyukaga mu 1991. Vladimir Putin byinshi yakoze birimo kwereka isi ko hari ibyo yafasha ibihugu byakwemera gukorana nawe. Mu myaka 24 ishize ibingibi Vladimir Putin yarabikoze, ashyigikira ibihugu bitandukanye mu bijyanye n'intambara n'igisirikare. Abamugannye bose bamutabaza bamusaba kubarinda, cyane cyane abari bahanganye n'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi. Bwana Putin yarabatabaye, yarabikoze hose ku isi, yohereza abacanshuro cyane cyane abo mu mutwe wa Wagner, maze Abarusiya bararwana henshi. Muri iyi myaka yose rero nta na hamwe Abarusiya batanze ubufasha bwa gisirikare bukomeye nko muri Syria bafasha Bashar al-Assad. Kuva mu 2011 ubwo abarwanyi bashakaga guhirika ubutegetsi bwa Bashar al-Assad, byose bitangiriye ku bikorwa by'impinduramatwara z'Abarabu byiswe Printemps Arabe. Vladimir Putin yahagaze kuri Bashar al-Assad amurwanaho rwose, n'ubu aracyari ku butegetsi. Iki gihe ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi byari byarahiriye ko Bashar al-Assad agomba kuva ku butegetsi, ariko Bwana Putin arabahakanira ati Assad ntaho ajya. Yohereza ingabo zirwana ku ruhande rwe, kugera n'uyu munsi baracyamuhagazeho. Gusa nyuma y'imyaka myinshi Uburusiya burinze ubutegetsi bwa Assad, uyu munsi nanone ibihe byongeye gusaba Putin ko yakongera gutabara iki gihugu, agahagarara kuri al-Assad kubera ko ibinyeshyamba zirwanya ubutegetsi bwe muri Syria zatangije ibitero bishya byo gushaka guhirika ubutegetsi bwe. Ni ibitero byatangiriye mu mujyi wa Aleppo mu mpera z'ukwezi kwa 11. Uyu munsi haribazwa niba Vladimir Putin ari bushobore kurinda ubutegetsi bwa Bashar al-Assad nk'uko amaze imyaka irenga 10 abikora. Birasa naho agiye kurwana intambara ebyiri. Iya mbere ni muri Ukraine igiye kumara imyaka 3. Iya kabiri igiye kuba muri Syria. Ibi bintu Bwana Putin arabikora bishobore? Ni ibiki birimo kuba muri Syria mu by'ukuri? Ibitero ku ngabo za Syria byatangiye mu mpera z'ukwezi kwa 11 mu buryo bwatunguranye cyane, ku muvuduko utari witezwe. Ihuriro ry'inyeshyamba ziturutse mu majyaruguru ya Syria byatangije intambara ikomeye ku ngabo za Syria. Mu bisa no gutungurwa kwinshi mu bitero biremereye, ingabo za Syria nta no kurwana zahise zihunga, bityo inyeshyamba zigarurira umujyi wa Aleppo, mu mujyi wa kabiri munini mu gihugu, zifungura imfungwa ndetse zifata ibigo bya gisirikari n'ububiko bw'intwaro. Iri huriro ry'inyeshyamba ririmo imitwe itandukanye, ariko ukomeye cyane muri yo nuzwi nka Hayat Tahrir al-Sham. Nta nubwo ari uko bivugwa ko ukomeye, ahubwo ni umutwe wahoze ufitanye imikoranire ya hafi na Al-Qaeda. Gusa nyuma iyi mitwe yombi yaje guhagarika gukorana. Harimo kandi inyeshyamba bivugwa ko zishyigikiwe na Turukiya, nyinshi zikaba zarakora imyitozo muri Turukiya. Kuva mu myaka 5 ishize intambara yari imaze isa n'iyacecetse. Amakuru aravuga ko ubwo izi nyeshyamba zatangizaga ibitero, ingabo za Syria zasubiye inyuma zirahunga, ku buryo izi nyeshyamba zafashe Aleppo nta mirwano ikarishye ibayeho. Abaturage benshi bagaragaje akanyamuneza, birara mu mihanda bavuza amahoni bishimira ko uyu mujyi uvuye mu maboko ya leta. Nyuma gato izi nyeshyamba zahise zigana kuri gereza ikomeye muri uyu mujyi, zifungura imfungwa zose zari zirimo.
aho benshi bavugaga ko bamaze imyaka myinshi bafunzwe ariko bataraburana, abandi bakagaragaza ko bafunzwe mu buryo budakwiye. Izi nyeshyamba zimaze gufata uyu mujyi wa Aleppo, zanafashe ibigo bya gisirikare byari muri uyu mujyi ndetse n'ububiko bw'intwaro nyinshi. Byose ngo bizakomeza kubafasha guhangana na leta ya Syria iyobowe na Bashar al-Assad. Nubwo ubuyobozi bukuru bwa Syria butagize icyo buvuga kuri iyi ntambara, amashusho yakwirakwijwe ku mbuga nkoranyambaga arerekana intwaro ziremereye n'ingabo nyinshi cyane berekeza mu bice by'amajyaruguru ya Syria, bigakekwa ko izi ngabo zagiye guhangana n'izi nyeshyamba. Ku rundi ruhande, Uburusiya nibwo mufatanyabikorwa wa mbere wa Perezida Bashar al-Assad bwavuze ko bwiteze ko ibintu bigiye gusubira mu buryo mu gihe gito, ndetse amakuru aravuga ko Uburusiya bwagerageje gukoresha indege mu kurasa ku nyeshyamba, ariko bikarangira ibi bitero bidahinduye ikintu na kimwe ku rugamba. Mbere yuko izi nyeshyamba zifata Aleppo, zabanje gufata umujyi wa Idlib, ari naho zasanze indege z'intambara zikomeye cyane z'Uburusiya zikabarasaho urufaya rw'ibisasu, ariko izi nyeshyamba zikanga gusubira inyuma. Amakuru atangazwa n'ibinyamakuru bitandukanye avuga ko Perezida Joe Biden wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yatunguwe cyane n'ubushobozi bw'izi nyeshyamba, nubwo uruhare rwa Amerika rutagaragajwe mu buryo bweruye. Ku rundi ruhande, izi nyeshyamba zigambye iki gitero mu gihe Perezida Bashar al-Assad ari mu Burusiya, aho agomba kubonana na Vladimir Putin. Ni inyeshyamba zafunze ikibuga cy'indege, ndetse abantu barenga 30 bamaze kugwa muri iyi ntambara. Mu ncamake, iyi Syria ni igihugu cya kera cyane, kiri mu bya mbere byagize imijyi ifatika yatuyemo abantu benshi. Nk'ubu amateka agaragaza ko Damascus, umurwa mukuru wa Syria, watangiye guturwa mu myaka iri hagati y'ibihumbi 8 n'ibihumbi 10 ishize, ndetse ukagaragaramo ibisigaramatongo cyangwa se ibisigazwa by'inyubako zubatswe mu myaka ibihumbi 9 ishize. Benshi bawufata nk'umujyi wa mbere ukuze kurusha indi yose mu mijyi igituwemo n'abantu magingo aya ngaya, ndetse unagaragara mu bitabo by'iyobokamana nka Bibiliya, aho uvugwa mu gitabo cy'intangiriro. Iyi Aleppo iri mu maboko y'inyeshyamba magingo aya ni umujyi watangiye guturwa mu myaka ibihumbi 4 ishize. Wagize uruhare runini cyane mu koroshya ubucuruzi hagati ya Aziya, Uburasirazuba bwo hagati ndetse na Afurika. Gusa nubwo Syria yigeze kugira ijambo rikomeye ku isi, uyu munsi ni igihugu cyabaye itongo mu buryo bwuzuye nyuma y'intambara yagishegeshe mu myaka 13 yose ishize. Kugeza ubu iki gihugu nta ngabo zifatika kigira, gikoresha cyane abarwanyi b'imitwe itandukanye irimo Hezbollah, ndetse n'igisirikare cy'Uburusiya gikunze gukoresha indege za gisirikare, uretse ko kinafite ingabo muri Syria. Ikibazo gikomeye gihari ni uko izi mpande zombi nazo zitorohewe. Kuva mu 2018, Iran yatangiye gusubiza Hezbollah muri Libani, nyuma y'uko yari imaze gutsinsura inyeshyamba zari zototeye Damas, umurwa mukuru wa Syria. Uyu mutwe ku bufatanye n'Uburusiya n'ingabo za Iran, cyane cyane abayobora urugamba, wagize uruhare rufatika mu kuvana inyeshyamba muri Aleppo mu 2016. Nyuma y'intambara, wasubije abarwanyi bawo benshi muri Libani mbere yuko winjira mu ntambara ikomeye na Israel. Intambara yatangiye mu mwaka ushize. Iyi ntambara yatumye n'abarwanyi ba Hezbollah bake bari basigaye muri Syria basubira muri Libani, aho rwari rukomeye cyane. Gusa icyo Iran yakuye muri izi ntambara zo muri Syria nuko yabonye inzira ikoresha mu kugeza ibikoresho by'intambara kuri Hezbollah iherereye muri Libani, ndetse ibi ngibi biri mu bituma Israel yarongereye ibitero igaba muri iki gihugu, cyane cyane nyuma yo kwinjira mu ntambara na Hezbollah ndetse na Hamas. Kubura abarwanyi ba Hezbollah ni ikibazo gikomeye kuri Perezida Bashar al-Assad, cyane ko igisirikare cye nta mbaraga zo kumurinda gifite, dore ko abasirikare ari nabake cyane, bakaba batanafite ibikoresho n'imyitozo bihagije byatuma barwana igihe kirekire. Hakaniyongeraho gufatwa nabi, guhembwa nabi n'ibindi bibazo uruhuri bibugarije. Ingabo z'Uburusiya nazo zimaze iminsi zaragabanyije ibikorwa byazo muri Syria, ahanini bitewe n'intambara yo muri Ukraine, aho Uburusiya bukeneye gushyira imbaraga nyinshi zaba izo ku rwego rwa gisirikare ndetse n'iz'ibikoresho mu guhangana na Ukraine. Kenshi Uburusiya butanga ubufasha bw'ikoranabuhanga
ndetse n'ubwo kurashisha indege z'intambara. Icyakora buba bukeneye ubufasha bw'abarwanyi bahita bajya ku rugamba nyuma y'uko burashe ku mwanzi agasubira inyuma cyangwa se agacika intege, cyane ko ufite ingabo nke muri Syria zitabasha kurwanira ahantu hanini mu butayu buri mu majyaruguru y'iki gihugu. Ako kari akazi ka Hezbollah, gusa mu gihe nayo iri ku rundi rugamba rwayishegeshe rikomeye, birumvikana ko muri Syria hasigara icyuho. Benshi mu bakurikirana iby'ikibazo cya Syria bemeza ko iki ngiki cyari igihe cyiza cyane cyo kongera kubyutsa umugambi wo gukuraho Perezida Bashar al-Assad. Impamvu nuko nta maboko afite, kubera ko nta ngabo zikomeye zisigaye mu gihugu cye. Gusa ibi binagamije gufasha izindi ntambara zirimo kubera ahandi, ahakomeye hakaba ari muri Ukraine. Aha niho Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziziramo mu buryo bw'ako kanya. Muri iyi minsi ya nyuma yo kuba Perezida Joe Biden yashyize imbaraga nyinshi cyane mu gutera inkunga Ukraine ku rugamba, aho yanayemereye kurasa imbere mu Burusiya ikoresheje intwaro Amerika yayihaye. Kimwe mu byo bwana Biden yifuza gikomeye nuko ingabo z'Uburusiya zifatanije n'izo muri Korea ya Ruguru zitakwigera zisubiza agace ka Kursk ko mu Burusiya, ubu ngubu karimo kugenzurwa n'ingabo za Ukraine. Impamvu ni ukugira ngo umunsi impande zombi zagiye mu biganiro ibyitezwe ku butegetsi bwa Donald Trump wamaze guca amarenga ko atazakomeza gutera inkunga Ukraine, nibura Ukraine izaba ifite ikivugiraho, bityo izagira ikikura mu biganiro by'amahoro, wenda yemere gusubiza Kursk ari uko nayo yasubijwe ibice yambuwe. Icyakora Uburusiya nabwo burifuza kwigarurira aka gace mu gihe gito gishoboka mbere yuko Trump aza ku butegetsi, ndetse bwateguye ingabo zirenga 50,000 zizagaba ibitero simusiga mu minsi iri imbere. Gusa nubwo Uburusiya buhanganye n'ibirimo kubera muri Ukraine cyane, ku rundi ruhande ntabwo bwifuza gutakaza Syria kubera impamvu eshatu. Iya mbere nuko kugeza ubu bwamaze kuyitangaho byinshi kandi inyungu zabwo zose zikaba zishingiye kuri Perezida Bashar al-Assad. Kumureka akava ku butegetsi byaba bivuze ko inyungu zose Uburusiya bugamije muri Syria, aho bufite ibirindiro bya gisirikari, zishobora kuyoyoka. Ku rundi ruhande, Syria ni indorerwamo Uburusiya bukoresha mu kwereka abandi bayobozi impamvu bakwiriye kubwiringira no gukorana nabwo, kubera ko bufite ubushobozi bwo kubarinda aho rukomeye, kabone nubwo ibihugu bikomeye nka Amerika byaba bibarwanya. Muri make, Syria ni urugero Uburusiya buha ibindi bihugu kugira ngo byemere gukorana nabwo. Ibi ngibi bireba cyane cyane abayobozi barimo abo mu bihugu bya Afurika baherutse guca umubano n'ibihugu byo mu Burayi bakajya ku ruhande rw'Uburusiya. Uburyo iki gihugu cyarinze Perezida Bashar al-Assad utagira ingabo ni ikimenyetso cy'uburyo cyarinda n'undi muyobozi wakizera, ibituma benshi mu bayobozi bashobora kwemera imikoranire n'Uburusiya. Bityo gutakaza Perezida Bashar al-Assad byaba ari igisebo ku Burusiya na Perezida Vladimir Putin, bikaba bishobora no gutuma abandi babutera icyizere. Impamvu ya gatatu ijyanye n'urugamba muri Ukraine. Uyu munsi Uburusiya ntabwo burimo gufata ibice binini nk'uko byahoze mu bihe byashize, ndetse igitutu gikomeje kwiyongera imbere mu gihugu. Kumva ko Uburusiya bwatsinzwe muri Syria, ahantu bumaze igihe kandi bwubatse ibikorwa remezo bifatika, bishobora guca intege abasirikare muri Ukraine n'abaturage. Ibi ngibi nabyo bikaba bishobora kugira ingaruka zitari nziza kuri Perezida Putin. Niyo mpamvu benshi bemeza ko Uburusiya butari bwicare ngo burebere, ahubwo buri bushyira imbaraga nyinshi cyane mu gusubiza ibintu ku murongo, kubera ko budashobora kwihanganira guhomba Syria na Perezida Bashar al-Assad. Amakuru avuga ko Uburusiya buri bwongera ibikoresho bya gisirikare muri Syria, bikavuga ko hari n'abasirikari batangiye gutegurwa kugira ngo bajye gufasha mu gihe inyeshyamba zakomeza kwerekana ubukare nk'ubwo zerekanye zifata Aleppo. Icyakora ku rundi ruhande, gushyira imbaraga mu kurinda Perezida Bashar al-Assad bivuze ko izikoreshwa muri Ukraine zigomba gusaranganywa ahantu habiri. Ibi bishobora kugira ingaruka ku ntambara irimo kubera muri Ukraine. Ibi ngibi birimo kuba kandi mu gihe ubukungu bw'Uburusiya burimo kunyura mu bihe bikomeye cyane muri iyi minsi, cyane ko ifaranga ry'Iruble ryataye agaciro ugereranyije n'idolari rya Amerika, ndetse ibiciro ku masoko birimo birazamuka ubutitsa. N'abakozi
babaye iyanga mu nzego z'ingenzi mu birebana n'ubukungu bw'igihugu nk'ubwubatsi. Igituma ibintu birushaho gukomera ku Burusiya nuko bigoye ko Hezbollah yakwemera kohereza abarwanyi muri Syria. Nubwo uyu mutwe uherutse kwemera agahenge mu ntambara yawo na Isiraheli, ntabwo wakora ikosa ryo kwimura abarwanyi kubera ko Isiraheli ishobora gukoresha ayo mahirwe mu kugabaho ibitero byawurindimura kurushaho. Ku rundi ruhande, Hezbollah iri mu bihe bigoye cyane byo kwiyubaka. Kuva uyu mutwe washingwa ahagana mu 1982, ibitero uherutse kugabwaho na Isiraheli nibyo bikomeye byawugizeho ingaruka zidasanzwe, kubera ko uretse gusenya ibikorwa remezo byawo wanatakaje abayobozi hafi ya bose bakuru. Ni nyuma y'uko wari watakaje abayobozi benshi bayobora imirwano mu gitero Isiraheli yagabye ku byombo bakoresha mu itumanaho. Magingaya amakuru aravuga ko Iran itera inkunga Hezbollah irimo gushyira imbaraga mu kongera kubaka ubuyobozi bw'uyu mutwe ndetse no kuwushakira ikoranabuhanga rikomeza kuwufasha mu itumanaho. Mu gihe ibi byose bikorwa, ni nako uyu mutwe ugomba kuvugurura ibijyanye n'ibikorwa remezo nk'ububiko bw'intwaro bwasenywe kugira ngo wongere wisuganye bifatika. Mu gihe cy'amavugurura nk'ayo ngayo, biragoye ko Hezbollah yagira ikindi gikorwa ikora nko kwishora mu yindi ntambara ku butaka bw'amahanga. Amakuru avuga ko ibihe bigoye Hezbollah irimo kunyuramo ari byo byatumye yemera agahenge, ariko ikaba igomba kugakoresha yisuganya, cyane ko byitezwe ko Donald Trump azongera inkunga Amerika igenera Isiraheli kugira ngo irusheho guhangana n'uyu mutwe ndetse na Iran. Niba rero Uburusiya butakwitega kubona inkunga y'abarwanyi ba Hezbollah, uretse ko nabyo bishoboka cyane ko Uburusiya bukorana bya hafi na Iran igenzura uyu mutwe, bivuze ko bishoboka ko bwabaga bukifasha muri Syria. Niyo mpamvu benshi bemeza ko Amerika ifatanije na Isiraheli ndetse na Turukiye biri inyuma yo kongera kubyutsa iyi mitwe y'inyeshyamba. Benshi mu barwanyi bo muri iyi mitwe bari basanzwe muri Syria, ariko abandi bari basanzwe batuye muri Turukiye, aho bivugwa ko baherewe imyitozo ikomeye cyane ya gisirikare, cyane ko n'umugambi wo kugaba igitero kuri Aleppo wari umaze imyaka irenga 2 uvugwa n'abayobozi b'iyi mitwe. Icyo Perezida Biden agamije ni uguca intege Uburusiya kubera ko bushobora kutemera kureka Perezida Bashar al-Assad ngo agende gutyo gusa, kandi Amerika ikaba ibizi neza ko Hezbollah itari mu mwanya mwiza wo kurwana, bityo Uburusiya buzabaga bwifashe. Gutatanya imbaraga bizatuma hari icyo Uburusiya bugabanya ku ntambara burimo kurwanamo muri Ukraine, bityo amahirwe yo gufata agace ka Kursk agabanuke, ari nacyo Biden yifuza. Uku gutatanya imbaraga kandi bishobora no gutuma mu by'ukuri Uburusiya butarinda Bashar al-Assad neza, bityo bikarangira nawe avanywe ku butegetsi. Kuri Amerika ibi byaba bimeze nk'ibuye rimwe ritewe rikica inyoni zirenze imwe. Perezida Bashar al-Assad ni umugabo w'imyaka 59 wagiye ku butegetsi afite imyaka 35, ubu abumazeho imyaka 24. Yicaye kuri iyi ntebe kuva mu mwaka w'2000. Ubu butegetsi yabugiye hasimbuye se Hafez al-Assad witabye Imana amaze imyaka 30 ku butegetsi, aho muri rusange umuryango umaze kuyobora Syria mu gihe cy'imyaka 54 yose. Muri make aba bagabo babiri bayoboye Syria imyaka 54 muri 78 imaze ibintu bwigenge. Uretse no gutegeka igihe kirekire, uyu muryango wakunze gutunga urutoki cyane cyane ku bijyanye no gufata bene igihugu nabi, rimwe na rimwe abatavuga rumwe n'ubutegetsi bakarenganywa n'ibindi bikorwa nk'ibyo. Ibibazo bya ruswa n'imiyoborere nabyo ntabwo byatumaga abaturage bishimira abayobozi babo, aho babashinja kugira igihugu akarima kabo. Byageze ejo bundi mu 2011 ubwo hatangiraga impinduramatwara mu bihugu byinshi by'Abarabu, Abanyasiriya nabo begura ibyapa bajya mu mihanda. Kaminuza ya Aleppo ni imwe mu zahereyemo iyo myigaragambyo ya mbere ikomeye, itinyura abandi baturage nabo batangira kwigaragambya. Bitandukanye n'ibindi bihugu by'Abarabu, abaturage ba Syria ntabwo babashije gukura Perezida Bashar al-Assad ku butegetsi, ahanini kubera ubufasha bw'Uburusiya na Iran.
umujyi wa Aleppo ni umwe mu mijyi ikomeye yafashwe n'inyeshyamba rugikubita, kubera ko zawugezemo kuva mu 2012 kugera mu 2016 ubwo ingabo z'Uburusiya zinjiraga ku rugamba mu buryo bufatika, zigasubiza inyuma inyeshyamba ndetse zigasubiza Aleppo mu maboko y'ingabo za leta. Kuva icyo gihe nibwo bwa mbere inyeshyamba zongeye kugaba igitero karundura kuri iki gihugu, by'umwihariko kuri uyu mujyi wa Aleppo wahoze utuwe n'abarenga miliyoni 2 mbere y'intambara, aho wahoze ari wo mujyi utuwe kurusha indi yose muri Syria. Intambara imaze imyaka 13 muri Syria, yasize iki gihugu gihungabanye cyane ku buryo bizasaba imyaka myinshi cyane mu gusana ibyangijwe. Mbere y'intambara abanyasiriya bagera kuri miliyoni 23 nibo bari batuye muri Syria, ariko uyu munsi abagera kuri miliyoni 13 barahunze, barimo miliyoni 6,500 bahungiye mu gihugu imbere, abandi bahungiye mu mahanga. Abaturage barenga 500 barishwe, abandi barenga miliyoni 500 barakomereka, harimo n'abafite ibikomere ndetse n'ubumuga bazabana nabyo igihe cyose basigaje ku isi. Umusaruro mbumbe w'ubukungu bwa Syria ubarirwaga muri miliyari 60 z'amadolari mu 2010. Ubukungu bwazamukaga ku mpuzandengo ya 5% buri mwaka. Uyu munsi uyu musaruro mbumbe wagabanutseho 90% ugereranije naho wari uri mu 2010. Abaturage barenga 70% ni abashomeri, abandi 80% bari munsi y'umurongo w'ubukene. Muri rusange ubukungu bwa Syria bwahombye arenga miliyari 1,000, ndetse urugendo rwo gusana ibyangijwe muri rusange ruzatwara imyaka itari munsi ya 20. Ibiciro ku masoko byazamutse 100% mu mwaka ushize, mu gihe hafi buri muturage wese akenera ubufasha bwo kubona ibiribwa n'ibindi byangombwa. Inzego z'uburezi, ubuzima n'izindi nk'ubutabera zimaze igihe zidakora neza, mu gihe kubona serivisi z'inzego z'ibanze byabaye amateka. Kenshi abaturage bakoresha imiryango yabo mu kwikemurira ibibazo. Nubwo Uburusiya burimo gukora ibishoboka byose kugira ngo ubutegetsi bwa Bashar al-Assad budahungabana nk'uko bumaze imyaka myinshi buburwanaho, ikindi gihugu cy'igisangirangendo cya Iran nacyo kirimo gutekereza gukora ibishoboka byose kugira ngo Bashar al-Assad arindwe. Biciye kuri Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga wa Iran Abbas Araghchi, yavuze ko igihugu cye gishobora kohereza ingabo muri Syria gufasha iza leta zihanganye n'inyeshyamba. Abbas Araghchi yavuze ko igihe cyose Syria izabisabira ngo nta kabuza bazayitera ingabo mu bitugu. Ati guverinoma ya Syria nisaba Iran kuyoherereza ingabo rwose tuzabirebaho. Inyeshyamba zishyize hamwe mu kiswe HTS guhera mu cyumweru gishize zatangije ibitero bikomeye ku birindiro by'ingabo za Syria mu bice byo mu majyaruguru. Abbas Araghchi yavuze ko badatabaye ngo imirwano ihagarare ngo byagira ingaruka no ku bindi bihugu bituranye na Syria birimo Turukiya, Iraq, Jordan n'ibindi. Mu gihe bivugwa ko izi nyeshyamba zatangije ibitero zishyigikiwe na Turukiya, Iran yavuze ko ishaka kuganiriza icyo gihugu cya Turukiya ku buryo ibibazo byakemuka mu bwumvikane. Ibirero byo kubona Uburusiya na Iran bifasha ubutegetsi bwa Bashar al-Assad muri Syria byahangayikishije benshi, batekereza ko Israel na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'ibihugu byose byo mu burengerazuba bw'isi bari bushyigikiriza inyeshyamba maze Syria ikongera kubisibanira. Abanyamerika barashaka kureba ko Putin yatakaza Syria cyangwa se agakomeza kurwana muri Ukraine. Barashaka kureba niba Israel iri bwemerere Iran na Hezbollah kujya muri Syria, Israel ikicecekera. Birasa naho kuri bamwe ahubwo ngo intambara ya Syria igiye kuba intambara ndende irambye, ndetse ngo bidacunzwe neza aha muri Syria ibihugu by'ibihangange bishobora kuhakocoranira maze hakaba hatutumba intambara ya gatatu y'isi. Iyi ntambara nshyashya yadutse mu burasirazuba bwo hagati nayo igiye kwiyongera kuri nyinshi zirimo kuvugisha isi uyu munsi. Birasa naho ititeguye kurangira, ndetse birasa naho nta muntu n'umwe uzi aho ibi bintu bigiye kwerekeza.